Los últimos, algunas como palabra solo la hablan los últimos 11 habitantes de esa tribu, que ahora tiene rango constitucional de nación. Bueno, eso será lo que es el punto de vista. O sea, yo no sé, estoy pensando seriamente si pedir la nacionalidad boliviana. Yo, entre estas cosas, a mí hoy en España, y hagamos dos en asturiano, pues también así, ¿no? Oye, dos, a total de 11, ¿qué más da? Dos, pues la nación más. Oye, depende de lo que sea la mocedá que esté aquí, que está al paro, lo que sea, pues está Bolivia, a mí yo tengo caballo, y encima, oye, nación asturiana en Bolivia. Oye, yo qué sé. Esto que importa. Nun existe nenguna nación ensin llingua propia. Nun existe nenguna nación ensin llingua propia. Y al empar, esta llingua nun puede tar huérfana de falantes, que ye una llingua ente los falantes. Precisa persones que la calqueñen. Poro, l'idioma d'una nación ye la llingua oficial de los sos habitantes.